Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olùgbọ́ mi alápọ̀nlé lọ́kùnrin àti lóbìnrin nínú ẹ̀sìn Islam, alálàájì àti alálàájá, ìrọ̀rùn yóò já sí. Èní lọ́jọ́ kẹsàn-án oṣù Zulhijjah, èní lọ́jọ́ Àràfá, a fẹ́ gàràfá, a kúrò lábẹ́ tẹ́ǹtì wa Mínà, wọ́n ṣàlàyé fún wa, ó ní bó ti yẹ kéèyàn ó tò, ṣùgbọ́n bí ó ti rí nísìnyìí, wọ́n ń pín àsìkò téèyàn ó kúrò ní, wọ́n ṣàlàyé fún wa pé àsìkò báyìí ni ká kúrò ní abẹ́ tẹ́ǹtì wa Mínà, wọ́n ń kó wa lọ sábẹ́ tẹ́ǹtì ní Àràfá nìyẹn. Ṣé tá a bá ti débi tẹ́ǹtì l'Àràfá yẹn, wọ́n ń pe nǹkan tá a fẹ́ ṣe lọ́jọ́ yẹn òun náà ní al-wuqufu bi Àràfá. A fẹ́ dúró, dídúró lèèyàn dúró l'Àràfá, kì í ṣe pé èèyàn jókòó àbí èèyàn sùn. Dídúró ni, ẹni tó lè sùn àbí ẹni tó lè jókòó náà lẹni tó bá rẹ̀ àbí ò lágbára àti dúró, ṣùgbọ́n ìwọ ọ̀dọ́ tó lágbára tó sangun, àá dúró ni, á dúró l'Àràfá títí tí ìmáàmù ó fi ṣe hútúbà tán. Bí ìmáàmù bá ti ṣe hútúbà tán, á kí zúrì àti ásírì wa, á kì í ní olópo méjì méjì, á sì jẹun papọ̀ ni. Àwọn ìmáàmù wa lábẹ́ tẹ́ǹtì ó máa ṣàlàyé fún wa, òun ni wọ́n ń pè ní qasran wa jam'an. Á kì í ní méjì méjì, á sì ké papọ̀. Bá bá ti ṣe iqāmah tá a kí zúrì tán, á sálámà ní olópo méjì, á tún kí ásírì náà olópo méjì náà lá sálámà, àti parí zúrì àti ásírì nìyẹn. Ṣé wá rí láti ìgbà tá a ti parí zúrì àti ásírì, lásìkò zúrì yẹn, á wá dúró, á máa wá tọrọ gbogbo nǹkan tá a bá fẹ́, pàtàkì jùlọ orí ayé àtàlkìyámà. Ẹ má jẹ́ ó jábọ́ lẹ́nu yín, ẹ máa tọrọ ẹ̀ ní kíkankíkan, kéèyàn máa jẹ́wọ́ ẹ̀ṣẹ̀ rẹ̀ fọ́lọ́run. Mi ní ó máa jẹ́wọ́ ẹ̀ṣẹ̀ fẹ́ni tó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ rẹ tí ó máa fi bú ọ, ṣùgbọ́n Ọlọ́run Ọba tí ò ní fi bú ọ, lọ́ jẹ́wọ́ ẹ̀ṣẹ̀ rẹ fún, rojọ́ fún, ṣàlàyé fún pé Ọlọ́run mo tọrọ àforíjì mi, kó o sì kà mí kẹ́ni tí ó wà àlìjánnà. Kó wá máa tọrọ lórí ìgbésí ayé rẹ, lórí àwọn ọmọ rẹ, lórí ọkọ, lórí ìyàwó, lórí ẹbí, lórí ará, lórí àwọn ọmọ ìyá wa mùsùlùmí tí ìyà ń jẹ ní gbogbo àgbáyé káàkiri ibi tí ìyà ti ń jẹ wọ́n, èyí tá a mọ̀ àti èyí tá a mọ̀, èyí tó hàn sórí mídíà àti èyí tí ò hàn sórí ẹ̀rọ alátagbà náà, gbogbo wọn pátápátá ni ká máa ṣàdúrà fún, ká sì máa tọrọ lọ́dọ̀ Ọlọ́run Ọba bí ó ti ṣe oore ayé àtàlkìyámà fún wa. Pàtàkì jùlọ orílẹ̀-èdè wa Nàìjíríà, ẹ dákun ẹ má gbàgbé rẹ̀ nínú àdúrà lọ́jọ́ Àràfá. Ẹ ṣàdúrà fún Nàìjíríà lọ́jọ́ Àràfá. Ẹ dákun torí t'Ọlọ́run, Ọlọ́run a fi bẹ̀ yín, a fi ìjókòó ṣoṣo rẹ̀ a fi bẹ̀ yín. Ẹ má rò pé Nàìjíríà ọ̀rọ̀ ẹ ti ju àdúrà lọ, kò sí ní tó le tó ju àdúrà lọ, kò sí ní tó rọ̀ tó ju àdúrà lọ, kò sí ní tó le tó ju àdúrà lọ. Ọlọ́run Ọba kápá kó sọ àánú rẹ̀ àti ìkẹ́ rẹ̀ kalẹ̀ lórí Nàìjíríà, kó sì fi ìbẹ̀rù rẹ̀ sọ́kàn àwọn olórí wa, kọ́kàn wọn má balẹ̀ àfi tí wọ́n bá ṣe tí ó máa jẹ́ oríire fáráàlú. Inú Àràfá la wà láti máa ṣàdúrà. Àá dúró ni àìjókòó, al-wuqufu bi Àràfá ni wọ́n pè, dídúró l'Àràfá. Ẹni tó lè jókòó, tó sì lè sùn, tó lè fẹ̀gbẹ́ lélẹ̀, òun náà lẹni tó bá rẹ̀. Bó bá ti rẹ̀ ọ́, jókòó kó sinmi. Tó bá tún ti rí pé o ti ní agbára, tún dìde padà kó tún máa tọrọ ní kíkankíkan, kó máa tọrọ àdúrà. Àdúrà yín ó gbà, tiwa náà ó gbà, ọlá àjọkàn ṣoṣo Ọlọ́run.